A ruac ɛmɛ dɛr wä kɛn kɔn tin la ji̱ luek Kuoth ni kiɛn kɔn ti kɛ luek Kuoth ti kɛn kɛ lat kiɛ tin pal kɛ Yecu Kritho. A la ram mi kuën kɛ mɛn da̱r ɔ kiɛ diɔk mi cɛ ben kä yɛ cɛ jiök puɔth a ɣä. Cia jɛ dee lɔk, cia jɛ dee luɔc jɔk. Kɛ ɣöö luak Kuoth ɛmɔ ciɛ duŋ Cɛytan, ɛ duŋ Kua̱r ni Yecu Kritho. Ɛ Yecu nɛ ɛ jɛ nɛn can bikɛ kui̱ ji̱ cuŋni, bakɛ kui̱ ji̱ dueeri. Mi ci raan ben kä cɛ jiök ɣöö to̱ puɔth ɛ ɣä, puɔth ɛ gɔlä. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö to̱ bia duŋdä bia la̱r rɛy buɔyä. Bä ciëŋdä bä jɛ luäŋ kɛ mat. Bä Kuoth bä jɛ thee rɛydɛ ko̱ bɛ nɛy peace kɛɛl ɛ thil gak, ɛ thil tɛr, kɛ thil nyuɔɔn, kiɛ thil jiäk, kiɛ thil däk piny rɛy cieŋdä. Cia jɛ dee lo̱k. Kɛ ɣöö nyuuthɛ jɛ ram mɔmɔ cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ mɛk mi cɛ ben kä yɛ kä cɛ jiök puɔth ɛ ɣä kɔn ji̱ cieŋdä. Dee yɛn a nhɔk ni kɛ kɛɛl. Cɛ diaal duɔ̱ɔ̱r mi cia gɔ̱a̱r piny rɛy luaak Kuɔth ɛn ɣöö ci ram mi tekɛ mɛn rɛw kiɛ dee wä nhiam mi ca kuëndɛ ca bi puɔ̱t. Kɛn Kuoth a lar ɛ Kuoth ɛ jɛn ɛn ba kɛ kui̱ ji̱ dueeri cɛn bikɛ kui̱ ji̱ cuŋni. Mi ram ɛmɔ cɛ lar ɛn ɛ pa̱ny cɛ duer cɛ lat. Duŋni ɣöö bɛ luäŋ kɛ control bɛ ciaŋdä bɛ rialikä kɛ gɔɔlɛ. Cia jɛ dee lɔk. Kɛ ɣöö kä culture Nuääri ti ni ri ŋuan tekɛ mɛn ti ŋuan kɛ tämɛ pal kɛ luaak Kuɔth. Gaat ti dɔ̱ŋ gat kɛl kä nɛy tɔ̱ dɔ̱ŋ man ɛ jɛn ciekɛ dhieec jɛn kiɛ ciekɛ bäkɛl jɛn kä dɔ̱ŋ ɛ pastor kiɛ dɔ̱ŋ ɛ elder kiɛ dɔ̱ŋ ram kɛl members rɛy luaak Kuɔth kä pal rɛy luaak Kuɔth kä cia jɛ joc kä manɔ kiɛ ci gua̱n cɛ kuɛn kɛ mɛn dhieec kiɛ mɛn bäkɛl kä kɛn yɛn ɛ joc. Mi lo̱k yɛn ɛ ɣöö to̱ bia ram mi ci tekɛ mɛn ti ŋuan i̱ bia jɛ joc kiɛ cia jɛ go̱r ɣöö bia jɛ nɛn. Ram mi ci thiec kɛ ciöt Kuɔth ɣöö to̱ luakä ɣä pua̱dɛ bulä, pua̱dɛ kuëndä rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho dee yɛn a nhɔk ni kɛ kɛɛl kɛ ɣöö jɛn ciaŋdan ɛ go̱r Kuoth. Ram mi cɛ rɔ luɔc piny bia jɛ nhɔk. Cikɛ yɛn kuth. Cia raan cia jɛ dee jiök i̱ ci nɛ ɛ go̱r ka̱n ɛ lar ɛ Kuoth. Kuoth ɛ jɛn ɛ ba kɛ kui̱ ŋa̱ni kɛ kui̱ ji̱ dui̱ri. Go̱rɛ jɛ bia nɛy ti ci tɔ̱tɔ̱ bia kɛ no̱o̱ŋ rɛy luaak Kuɔth dun kɛ ɣöö puɔth a wa kɛ ram mi ci ram mi gua̱n dui̱ri ci jɛ no̱o̱ŋ rɛydɛ. Kɛ ci jɛ puɔth kɛ ɣöö cɛ duer cɛ bi lat. Mi ti raan kɛ gaat ti ŋuan ci kɛ Solomon tëëkɛ mɛn ti ŋuan ki̱th ɛ te wi̱c. Nɛy ti ŋuan tëëkɛ mɛn ti ŋuan kä ŋotdɛ. Ti kɛn rɛy ruac Kuɔth ɛ ca kä gɔ̱r. So go̱o̱r yɛ yɛn bä bia mi ci nɔmɔ bia ila lät bia naath bia kɛ nhɔk kɛ ciaŋdan ci kɛn lar bikɛ rɔ woc rɛydɛ. Kuën mɛrɛ ci jɛn la big deal ci mi jiɛk. Kä mi tëëkɛ fam ti ŋuan nɔ ti kɛn la wut mɔ rɛy cieŋ mi la tëë ni kɛ mɛn dhiec mɛn bäkɛl. Mi ji̱n guiy ɛ bä kɛn i̱ dee kɔn bo̱th kɛn a ŋuɔ̱t ti kɛ mɛn diaal ɛŋu kulɛ lɛ jiäk thi̱n ɔ kä ram ci rɔ luɔc piny. Ɛ ci lɛ ben yɛn kɛ wäär jiön yɛ puɔth ɛ ci nɛy rɔ mɛk go̱r yɛ di yɛn la lɛt ɛ mission ɛmɔ bia tekɛ man.